Daripada Abu Hind Ad-Dari daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, siapa yang tidak berpuas hati dengan ketentuanku dan tidak bersabar ke atas ujianku, sila dia mencari Tuhan selainku. Marah Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Sebab Allah Subhanahu wa taala Tuhan, kita ni hamba. Tugasan hamba adalah terima. Nama pun hamba, tuan-tuan, kan? Apa yang Tuhan bagi kita terima. Sebab sekali lagi kita tahu tadi, apa yang Allah bagi kepada kita lebih baik untuk kita. Betul tak? Kita ni jahil, kita macam budak kecil. Kita minta kepada ayah kita apa? Ayah, saya minta gula-gula. Ayah kita cakap jangan makan gula-gula. Bukan ayah tak punya duit, bukan ayah tak mampu bagi, akan tapi tak baik untuk awak. Betul tak? Kadang apa yang kita minta, tuan-tuan, Allah tak bagi lagi baik untuk kita. Bayangkanlah, kalau kita minta pada hari ini, ya Allah jadikan saya orang paling kaya di dunia. Mampu ke Allah? Mampu. Tapi kalau Allah bagi kita, confirm tuan-tuan tak akan datang ke majlis ni. Tuan-tuan akan pergi tengah bercuti ke Italy lah, tengah bercuti ke France ke, tengah bercuti ke US ke, ya kan? Karena Allah bagi apa yang kita minta, kita semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Masjid tak adalah dalam list kita. Tak apa, masjid tak akan datang lah. Saya nak pergi ke tempat-tempat yang indah-indah sana. Kenapa Allah tak bagi? Agar kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih baik untuk kehidupan kita masa akan datang. Nah, kata Allah Subhanahu wa taala, aku telah tentukan, aku lebih tahu, aku lebih bijak. Engkau sebagai hamba terima. Engkau tak terima, cari Tuhan yang lain. Sebab aku yang paling berkuasa dalam perkara ni. Engkau tak terima, maknanya engkau nak jadi Tuhan ke? Engkau rasa macam pandai sangat ke? Ya, engkau rasa macam pandai sangat. Nah, justru tuan-tuan, ada salah satu doa yang saya bagi semalam dan pada hari ini juga adalah, kunci kehidupan yang paling bahagia adalah kita ridha dengan ketentuan Allah. Betul tak? Ridha ketentuan Allah. Justru hari-hari tuan-tuan kena baca, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulan. Ini kita kena baca kalau boleh 3 kali pagi, 3 kali petang. Kenapa? Semakin kita baca, insya-Allah mudah-mudahan semakin ridha kita dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sebab ketika kita mengatakan saya ridha Allah sebagai Tuhan, maknanya saya ridha dengan semua ketentuan Tuhan. Sebab kalau kita tak ridha, maknanya kita tak ridha dengan Allah sebagai Tuhan kita. Kalau takdir kita tak suka, apa yang Allah tentukan kita tak suka, maknanya kita tak ridha Allah menjadi Tuhan kita, ya kan? Kata Allah, cari Tuhan yang lain kalau kita tak ridha. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang dimaksud dengan ridha ni sebenarnya? Adakah kalau ridha maknanya dah Ustaz kita terima saja, tak payah buat apa-apa? Tak payahlah saya Ustaz saya sakit, saya ridha Ustaz. Itu sebabnya saya tak pergi ke doktor. Itu sebabnya saya tak pernah berobat. Adakah itu yang disebut dengan ridha? Saya ridha lah Ustaz, Allah tentukan saya fakir, itu sebabnya saya tak pernah pergi cari kerja Ustaz. Saya ridha dalam rumah saja. Saya ridha ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Adakah itu yang dimaksud dengan ridha? Bukan, tuan-tuan. Ridha ni paling kurang ada 3 rukun dia. Ridha yang paling pertama, rukun dia adalah jangan panik. Kalau Allah tentukan satu masalah kita panik, maknanya kita tak ridha. Sepatutnya adalah ketika kena musibah, kena masalah, kita terima. Ini apa tadi kita cakap, minda positif, cabaran. Ini Allah nak angkat darjat saya. Ini tanda Allah sayang saya. Bukan kita panik, masalah pula. Sudahlah aku pening kepala masalah semalam, masalah lagi sekarang. Ini namanya kita tak ridha. Ridha adalah maknanya jangan panik pertama. Yang kedua, yakin ada hikmah. Yakin ada hikmah. Tadi kita cakap, insya Allah baik. Allah ada plan untuk saya. Dan jangan pernah sesali, tuan-tuan. Sebab Nabi katakan, qul qaddarallah wa ma syaa fa'al fa innal law wa la taqulanna law anni fa'altu kaza wa kaza
lakana kaza wa kaza. Kata Nabi, jangan pernah kita cakap apa, cobalah saya tak buat macam ni, tak akan jadi macam ni. Nabi cakap jangan macam tu. Jangan pernah sesali. Coba, kalimat cobalah, andai saya buat macam ni, ini kata Nabi taftah amal syaitan. Dia akan membuka pintu syaitan, peluang syaitan untuk menyusahkan hidup kita. Sebab kalimat andai awak tak buat macam ni, membuka pintu syaitan. Kita akan berkelahi tuan-tuan. Misalkan ada suami istri, lalu tertimpa musibah, suami cakap andailah awak tak suruh kita keluar, takkan kita kena musibah macam ni. Suami istri pun terima ke? Tak. Andai abang drive betul-betul, takkan kita kena musibah. Saling kalau salah mengalahkan, takkan habis tuan-tuan kan. Itu namanya tak ridha. Just why tanda ridha adalah kita tak payah cakap andai. Sebab andai sekali lagi membuka perkelahian. Dan lagi pula kalimat andai ini maknanya kita menuding jari tuan-tuan. Betul tak? Ini kena awak ni. Kalau awak tak buat macam ni, tak akan berlaku macam ni. Kalau ada satu company atau syarikat, institution yang suka tuding jari, ketika tertimpa musibah, hancur institution tersebut. Nampak tuan-tuan, sering akan berlaku macam ni. Biasanya ada orang yang kalau tertimpa masalah, atasan salahkan bawahan. Ini akan awak buat ni. Bawahan salahkan lagi yang lebih bawah daripada dia. Betul tak? Akhirnya karena kita saling salah menyalahkan, kita tak berfikir untuk keluar daripada masalah. Kenapa? Sebab kita punya problem oriented. Kita fokus kepada masalah. Kita cari siapa yang salah, kita nak luahkan dendam, kita hantam dia, kita buang dia. Betul tak? Orang yang macam ni tak akan keluar dari masalah. Dia nikmati masalah. Akan tapi orang yang ridha, dia akan terima masalah, fokus kepada solution. Dia akan cakap apa? Okay, we have situation sekarang. Ada masalah macam ni, macam mana solusinya? Jangan salahkan satu sama lain. Kita solution oriented. Betul tak? Kita cari masalah, kita cari solusi, bukan cari siapa yang salah sekarang ni. Fokus kepada permasalahan jalan keluar. Ini yang akan membuat kita keluar. Itulah ridha tuan-tuan. Kita terima masalah, kita acknowledge kita ada masalah, lalu kemudian fikir sama-sama solusinya, bukan saling tuding-menuding dan salahkan orang lain. Yang berikutnya, ridha juga, rukun yang ketiga ridha adalah tuan-tuan, orang kampung saya cakap moving forward. Faham kata faham tuan-tuan? Orang kampung saya cakap selalu macam tu. Kita maju ke hadapan, usahlah kita sesali apa yang berlaku. Sebab kita terima ini telah berlaku, sekarang kita cari jalan keluar daripada masalah tersebut. Fokus kepada, sekali lagi, solusi, bukan kepada masalah. Nah, orang yang macam inilah yang berjaya tuan-tuan. Institusi yang macam ni berjaya. Institusi yang hancur, yang tak akan berjaya adalah ketika kena musibah, dia sibuk cari salah orang lain. Siapa yang punya salah ni? Siapa yang punya masalah ni? Siapa yang menyebabkan kita punya masalah ni? Kita buang dia, kita potong gaji dia, kita cabut bonus dia dan lain sebagainya. Tak akan menyelesaikan masalah. Betul tak? Tapi yang keluar daripada masalah adalah kita terima, acknowledge kita ada masalah, lalu kita kemudian cari solusinya. Ini yang disebut sebagai ridha. Bukan maksudnya kita miskin dah, tak cari ibadah apa-apa. Tak. Kita terima masalah ni, kita acknowledge masalah, lalu kemudian kita cari jalan keluarnya. Itu yang disebut dengan ridha.